Нанҳәа мза 14 аԥсуа жәлар рҭоурых аҟны ианымҵуа рыцхәуп. Аамҭа маҷымкәа ишцахьоугьы, уи амш ҳажәлар ирзыннажьыз ахәрақәа мӷьаӡац. Нанули Матуаԥҳа лҭаацәеи лареи аҩны ишыҟаз ауп аибашьра ишалагаз азы ажәабжь хлымӡаах шраҳаз. Август 14 азыҳәан сара аԥсшьара мшқәа ҳаман, ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчахь иҟан. Ус сашьа еиҳаб дааит, аибашьра иалагеит ҳәа ҳаиҳәеит. Усҟан абри ҳҭагылазаашьа, убри аҳәҳәабжьи аҟаабжьи иҟаз убри зегьы-зегьы абыржә иахьагьы сыла ихгылоуп, аҳәарагьы сцәыуадаҩзар ҟалап, избанзар ауаҩы абри знык абри зегьы илеинабалалак, убри зегьы-зегьы даҽа знык аиҭагәалашәара даараӡа ауадаҩра ацуп убри. Нанули илцәыуадаҩуп урҭ аамҭақәа ргәаларшәара. Лыблақәа агәырҩа рхымҵац уажәгьы. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инаркны, рҩызцәа инарывагылеит лашьцәа ҩыџьа, Зураби Омари Матуа. 26 рзыҳәан абри ажәылара аныҟаз, убысҟан ауха хәыҷы, нас ҿиҭит, абас ауп, Очамчыра ҳцоит, ацҳаҿы усықәшәа ҳәа изҿиҭын, усҟан аҭелгьы ус ауан аԥхьа, абри ианалагаз аамҭак иалагӡаны. Нас иҽааибыҭан, автомат нас икын, абри сашьа еиҳабы днаскьаигеит, данынаскьазгоз убри ацҳа дықәсны данцоз, зныкгьы, иҳәеит, ихы дҩахан, иҳәеит, абас дхьаԥшынгьы дсыхәамԥшӡеит, иҳәеит. Убас дхьамԥшӡакәа, иҳәеит, ацҳа дқәсны дцеит, нас уа аҷкәынцәа изыԥшын, иақәтәаны, амашьына иақәтәаны ицеит, нас убра иахьцаз Очамчыра уаҳагьы изымхынҳәӡеит. Ашьцәа Матуаа рылахәын еиуеиԥшым ажәыларақәа, дара рзы иҵыхәтәантәихеит жьҭаара мза 23 рыҽны Очамчыра аҭарцәразы имҩаԥгаз ажәылара. Ианҭаха ашьҭахь Зураб Матуа ианашьан Леон иорден, Омар Матуа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Аџьыџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатә хацыркын ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы ашәшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Уи анаҩс араион ахадара, аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ақалақь ауааԥсыра аҭааит Тҟәарчал арҵеицәа анышә иахьамадоу аҳаҭгәын. Ашәшьыҵәрақәа анышьҭарҵа анаҩс, минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз афырхацәа зегьы. Аԥсны ахьчаҩцәа ргәалашәара амш иазкыз ауснагӡатә аҟны ирзааҭгылан аибашьра ашықәсқәа, рыӡбахә ҳәан зхы иамеигӡаз аибашьцәа. Еҭери Ҷлокәуа лԥа Зураб Ҷлокәуа иреиҳау аҵараиурҭа алгаразы шықәсык шигаз ауп аибашьра ишалагаз. Ажәлар зыхьчоит аҿарацәа, абри ишьҭагыланы иҟоу абарҭ рымбааит аибашьра закәу. Аиҳабыра иҟоу зегьы абарҭгьы, аҿарацәагьы рхамышҭааит убарҭ рыхьӡ. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, аиааира иахьымӡаз рыхьӡқәа наунагӡа Аԥсны аҭоурых иазынхоит. Асма Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.